No, no ta tur por prueba esei. Uno si ta tin algun documento cu por a prueba, un documento di aña 1875, mi sa cuando ey tin e tempo ey, ami no nace, pero no, wak, 19, 1 di januari di 1925 ta casi 100 aña pasa. Dus, maribia e persona na mes ku a ta usa tereno tur a muri caba, nan a muri, plus nan yiu a muri. Dus papia di nan tin bia di nan nieto nan of hasta di nan bisnieto nan. Y bon, esey di traspaso di documento di un famia pa otro e no ta bay facil, e papel nan ta gasta, nan ta daña. E un mes di documento di aña, como e aña ta di aña 1909, e tabata casi tur gasta, mi a bay mishi cu papel, e papel a kibra, mi spanta, mi mishi cu mas. Dus nan no tin e documento nan, pero dor cu ta documento di mas cu 100 aña bieu, dus mi ta kere cu por ta den Archivo Nacional nan tin nan warda. Na mi opinion, gobierno di Bonaire tambe mester tin e documento nan ey warda, pa al fin y al cabo documento di Bonaire, pero ja, gobierno bisa cu nan no tin nan. Dus no, nan no tin e number aki, nan no tin documento nan pa nan por prueba cu nan antepasado nan tin e concesion.